HDP long Borjan BJP Mondol Committee tom kangdang amai kangni. Narendra Modi Karbi Anglong ke bang hur BJP tom hemprek pusak tokling pen kading je donji poke ning che thethe kese Thompson. CA mahin pen difu pensing teron Kristiana rong along open stage lapen retaining wall kang pupon. Saropathara BJP atom kangdang amai kangni. BJP asong atum jakong ceperang bomlo arni bang ta me ke pado cimin me tanglo lason se jangmi poni phai ing koyarni ahidi pialong Borjan BJP Mondol Committee atum kangdang ame ing nipon personil ta perang ke pen birta nang pali ada por phai ke malom pen HDP pathu aklamalong sela bangso ame ing nipon melong alihi sarpo man pen Karbianglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram rong hangsitame chetong lason se Karbianglong Autonomous Council speaker long kitimong em lon sing teron MSc Richard Tobi BJP is Karbianglong District Committee adun mepo Roland Killing Mohila Morcha, Yuwa Morcha, ST Morcha Penchenglo aklem bang atumta chetong. Laso melong non ke bang jijang miponi phaing koiraner kebarni India Prime Minister Narendra Modi Loring Thipi Pholoni constituency along Wangji lasi Bangsorni Borjana constituency penta chetong donangpo archo donangpo lapen Karbianglong atokano pen kedo kabe lak phoso ser mupa chetong ji puse melong Karbianglong Autonomous Council ACM ahin pen lamthe chipaklang pon. Lason sila bangso melong BJP asong pangtang pa mesi puthot Karbianglong Autonomous Council kachari Thulongjia phata bidi sore chepachoy pon renti HDP pen by songkro report Malong News. India Prime Minister Narendra Modi kurangi pancet kerja si ni juga setiap kali transition ya padina Sarantenon la MSc election ta nang liji dok lo la si nang lige kitamtang kurun ketom anu gedi haitang la si kunon sedame nang li tudun tujilang ma jadi tak ni kan ke nai pombak trong cái nai pombak ratan tu pun nak kan la si tuji tiga tahun dong kita dia la sen ko participant sudah nai pombak tuji Ilthing bong kacithang klub Prime Minister Narendra Modi ache haida Loring Thipi Karbianglong wai lapen ke election campaign phane ke bang gali election awe kus ke lapen ke Karbianglong arada phan akapre ka sayang deng anang li peklang ponji lapen announce kan lasi yurta ke me adok we Karbianglong arat tame pikta ke me ke banche phansi Narendra Modi ke banche phansi pro lasi Narendra Modi ke bang apur Karbianglong arat ke doan je forum parti pepin pensi hoda ka bang ke kacitong je tum han pen ani phan dana pe pini ilong dana pe leki SC CPML kunta citong donji Karbi rong saramai kunta da citong donji tasi lasom da tarsi penan Karbianglong ke tu atok anu atung tame Narendra Modi alam the ko PPC tum Karbianglong han dan ke biya sayang deng ipi ponji mala sabut ha alang li waita klasa pedra phana pechini je phansi yongdung arat tum ke chong hong kong ta sabut ha sipin dang ni Borjan consensus long tame da jon extended meeting do asila sedang re ni lenga chetong dona lam the bang la pro Narendra Modi ke bang ya lam phana se alang kaching wai mo asila solong ni da dak na ai chetong do la chetong do la pena ke salam sir la inte ASDC tum alang itu menang dunji pula si opposition party tu lah senang li tum lah bangso opposition party में kacing room lah bangso ang tek kacing room pukali hai prime minister pulau ke laki Indian prime minister ke laki mane aket henai lo jat le pi chunji punita pini hembrek pen cenglo autonomous pen cenglo ta kapre ka sayang dengyong si pi chunji punita laki prime minister mate government kachari tumsi kapechun lasi pini government kachari ya prime minister ke lake government kachari ke lake abang pu bang ke lake prime minister Narendra Modi lasi Narendra Modi ke bang kelang kunta kacitong donji bang kelang kunta ning hang ame thang cepek lang lalu tu ben pene political party kaya pene lason kacing wai kacing sai pu lam ke government program lage non ke bang je bang ke party program kali lage government program ada party flag ta torte national flag si sabta right
Soalnya non election nang li dok lo lah si non la MEC election long tiket nang li pemehatan ninja lo lah si nang li hin pen komasi long mil soalnya. Tiket ke long ji ke la ke ni limu declare kan long ke mama BJP simbol lah ADP tineli up to balidan chelenga to war bangla support la ke non la election kijut pen la so kape tangi phansi ni limu ipon lo la ke engineer to mana la so aprang ka allotment kam petang te pon la kon cancel si ya kimi allotment ni phansi pumpian Kalau kita tangkir ada thik pine nani ke chok si dokong masa. Kecok cie mana lah kontraktor tum dak det kali है कार बेंगलोर det kali asam लोग नमे kontraktor tum काम कर बेदे तो काम है को काम कर बेदे की सोला itu मगे blacklist Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong ke bang hod hemprek bathak to kling pen Karbi Anglong Autonomous Council kacharia tum ke hang dunji buke kese pen ke ning che the kanchas dikom atum ke hemprek ke hang angthun ke ban bom atum lo ruling party aphan ke kroi pen si hemprek ban unji puse kanchas dikom atum ke kroi lasi non Modi ke bang hod sita me kanchas dikom atum hemprek bathak ning je dun tahai sita latumalam ke pachun pipe theglora lam lo MP Horan Singh bege BJP MP lo anta hemprek bathak parliament along bill anta papas dun hai he lasi non Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong ke bang hot ke hai he musipu lasan se kese Thomson atum pen manja along jangmi poni phai ing koyar ni kese kangdang ame kang nia hot kese ame phu Thomson rong pi pen lam the chipak lang pon labang so me along kese ame phu Thomson rong pi pen kong chun bang somit timung bidisar lai chaning leng pen chenglok tiri pi aklem bang penang anatum ta chetong tun labang so me along kese dipu district committee along aklem bang phu bang phyatuma phantame ar bukimi kang wai pon pado manja pen Indrajit Teron report Malong News. non akimi state and general secretary chomai tiglo so chomai pini pen chengpon lo pini tarin ko pen mo tarin ko trokan Sikina district bilo chali asam Christian pensilesi akimi apa kacho onja pansi tikpon lo sikini ke chengsi bangke di district untung ta laso bilo wang pen ningarong lo te pini long sekot dan laso program district committee akan bersama dengan coro lo pen Kacho mai mate extended laso mai long pen Karbi long read Karbi akai jasmet per article 244A lapen Karbi atum kaching tho nai alam amukha ana bangke pini laso amme long pen resolution inform and Karbi along ri long pat Karbi akai pan ke paklar ponje pansi pini laso extended amme along askom dengan ajak ding influence latung hemprek article 244A alam ke latung pulo government a bed opensi hemprek chuni pulo Congress set latung ke Congress party along si support dan pensi latung ke dodulo Wapisita hala Telangana pan kitia huta Congress party atum si Telangana pan pilo tema Krishna Commission bohai tan atum ke pidelo sita Karbi Anglong pang pipe si jakas amoben sunako si non le thota la jakas ba latum hala moben Kancas di kompen ke hempre alam latung ninje thai wapis ita ke pachunji along ke latung pan ke abu ke minister macam masih clarify chipiar lo mati lagi dunia alam abilok sita laso alam Jainendra Verma alang chini ne pen ke laso alam ninje kita ninje polo ati alang half knowledge alang ST kaliter posi laso alam chini delor khai lapen religion bangke laso muni ke paching bard hala bangke chok Lombajong constituency ke parlopon polling station pharo isila applicable sirke bangkang pensing teron Christian arong along jang minify inquiry Karbi Anglong Autonomous Council ACEM Dr. Tuliram rong hangkache chakte kanga pen open stage lapen retaining wall petang ponsi ingpupon bangso kang pupon ahod EM Lunsing teron EM Ratan teron MSc Richard Tobi Difu Municipal Board Chairman Rakro Lunsepo Christian teron mati Difu City Rep pencenglok penangana ke theke dingatum ta chetong Lunsi Aliracham pidum pinpur da me ke damtang MLA Kiliga ho Ronel teron Difu polling station pharo isila applicable sirke ami phupen patir piponsi campaign mass rally ke pada pona hol CEM Dr. Tuliram rong hangaphan kachuning riduna tengpen chechak tekangsi pini halabang solam chak kapeplang pipa mehjok hadagara datum aning karong alam niritu aphan birta nangpali News Desk report Malong News
Jang mi poni phai ingkoi renar kebarni PM Narendra Modi Karbi Anglong Wangji. Labang sojok BJP asong atum dode sang se me thei ki bi panglum tetang. Halabang sor ni ajar bidi pen tamil lak amonit pacitong nangji puajok lason se jang mi poni phai ingkoi arni Sarupothara constituency ke parlu Balipothar higher secondary school pathu aklamalong ta BJP asong atum pen me ingni pon posin nilito aferang ki pen birta nang pali. Labang so me long jasemet Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong ke bangji ahur kosona bidi pen se armu kapacitong dun thekji ma pupen cenglok anparta song kapang tangjia puthak che thanchi mumpon padu. Labang so me long em Jagat Singh ingti board chairman kadam terang pipen cenglok Sarupothar BJP Mandal Komite Aklembang doan lapen ke theke dinga tumta chetong. Hanjang langsung Rajiv Sonrong pi report Malong News.